This is Rally Reykjavik, a yearly event, and we will follow it. This is an international rally and the biggest event of the year in the Icelandic Rally Championship. A 3-day rally held in the end of August. On the first day, 2 rounds through Djúpa and a couple of rounds around the Kvartmýlubraut, which is the race circuit. The second day took us around Snæfellsnes and new stages. On the third day and final day, and Kaldidalur, Uxarhryggir and Djúpavatn, very demanding stages in the last day. Gunnar Karl and Ísak were leading the championship before this event. Og já, þetta stefnir í hörkuslag milli þín og Valdurs Íslandsmeistaratindil. Já, við ætlum bara, planið hjá okkur bara að halda fram á því síðast. Við náðum bara undan þar og kláruðum ykkur hálfri mínútu undan Baldri þá. Þannig að við erum alveg öruggir, þannig að hann rétt á eftir okkur í stigum. En við erum alveg með confidence-ið gott, bílinn er góður. Service crew er búið að passa vel upp á hann. Hann hefur ekkert verið að bíla neitt síðan bara fyrstu keppninni. Og við erum með nógu sterka fjöruna framan þó að við séum ennþá bara með bílstæðinfjörun sem er óstillanleg. Þannig að hann er lítið of stífur hjá mér. En við keyrum með það síðast og það virkaði bara rosalega flott. Close second in the championship, Baldur Arnar and Heimir Snær. They need to win Gunnar if they wanted to win the championship. Og þetta stefnir hörkuslag milli þín og Gunnar Karls slaginn titilinn. Já, heldur betur. Það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. Og svo eru aðrir ökumenn sem geta farið að svona trufla slaginn og Ragnar Bjarni á náttúrulega ennþá möguleika. Já, heldur betur. Ég held þetta verður bara vonandi sekundislagur bara alla keppnina og verður bara mjög gaman. Ragnar Bjarni and Emilia driving this Evolution Lancer had to win this. Hvar mun úrslit ráðast, heldurðu? Ég hugsa að verði bara á laugardeginum. Það verði eiginlega bara Uxarhryggirnir og Tröllhálsinn og svo Djúpavatnið alveg í restina. Þetta verður örugglega slagur bara alveg fram í enda. Now let's have a look at the first stage. Here we have Gunnar Karl and Ísak. Gunnar Karl's had troubles with the front suspension in this car, and he could definitely feel that during these 2 stages around Djúpavatn, losing a lot of time. Let's hear from Gunnar after the second stage. Gunnar, þú varst að tapa verulegum tíma á fyrstu leið, eitthvað að? Nei, við erum að taka því passlega rólega og svo erum við alltaf með bílstæðin bara framan. Við erum hittn rosalega. Þannig að það er að hægja töluvert á þér? Já, þessar bömpbíleiðir, við vissum það fyrir fram. Bömpbíleiðirnar, þar tökum við rólega bara. Tökum á því annars þar. Baldur and Heimir did a fantastic job on day number 1. Got a good lead on Gunnar Karl and Ísak. However, their car was not working as it should. Vinstri 3/4 laust gatnamót. Er bíllinn eitthvað skrítinn? Já, eitthvað aflýsing. Ok, vinstri 3/4 hérna, vinstri 3/4 hér, vinstri 3/4 hérna. Í vinstri 4. Í vinstri 4. Já, það er eitthvað. Túrbílinn er farinn. Túrbílinn er farinn, ok? Engin blóðstýra? Nei, bara nánast engin. Baldur, ekki sáttur? Nei, alls ekki. Það er ekki turbo, engin turboþrýstingur. Yeah, turbo troubles in Baldur's car, and this was something that Ragnar could use and took the best time on the second way through Djúpavatn after a bit of damage on the first stage. Let's hear from them. Það er engin turboþrýstingur hjá Baldri, þú ert að taka mikið betri tíma. Já, þetta gekk bara mjög vel núna. Við fórum með öxul í hináttina, þannig að við áttum alveg vinna að fá eina góða ferð. Gangið vel á eftir. Takk fyrir. Good driving. Ragnar Bjarni is the current Icelandic champion. Now in the last round around Kvartmýlubrautin. Sælar. That was maybe a little bit too fast. 23-second lead on the first day. Now we have Skafti Skúlason and Gunnar Eyþórsson breaking their front light there.
not driving quite quickly enough. Here we have Valdimar Jón Sveinsson and Aðalsteinn Símonarson. They were driving really fast. Maybe a little bit too fast in places. Valdi, það hraðasti tími. Það svoleiðis. Og varst tapaði bara 2 á Baldur á fyrstu leið en hann var í turbovesinni núna þannig að þú leiðir. Það geggjað, þetta erfitt færi en djöfull, þetta gaman maður. So Valdi took the lead before the kvartmýlubrautin stages. And they lost a lot of time there because of damage to the rear suspension. Eyjólfur and Arnar driving this Jeep Cherokee. This car is seriously fast, even though it should not be able to challenge for first place. However, it was a minute behind after day number 1. Getas and Silvinas here driving the Super Impreza. A little bit too wide like Valdi, but got away with it. However, they had to retire on day 2. Here we see the standings after day number 1. Ragnar and Emilia lead Valdimar and Aðalsteinn. Baldur Arnar in 3rd and Gunnar 4th. Now there are more classes. We were just looking at the 4-wheel drive turbo class. This is the AB Varahlutir class. AB Varahlutir, a company in Iceland that's been working with rally for a long time, and these cars are not equipped with a turbo. Here we can see the standings before the Rally Reykjavik, and Josef and Guðni were leading and could get the title with a win in Rally Reykjavik. Here we see them. This class is thought for beginners. However, many do compete even though they're not in their first year. A bit of damage there in the final gate. Þú ert að brjóta hérna afturhjólabúnað í síðustu beygju. Braut ég? Já. Það skellur. Náðu að gera við þetta fyrir kvartmýlubraut? Það vonandi. Hvernig hefur annars gengið? Þetta hefur bara gengið ágætlega sko. Gangið vel á eftir. Takk fyrir. Yep, going well for Josef and Guðni. Garðar Gunnarsson and Óskar Sólmundarson. They were 3rd at the end of the first day. Here is Halldór Vilberg and Valgarður Tómas. They were driving quickly and took the lead after the first couple of stages and held that in the end of the day. Jæja Halldór, það hraðasti tíminn aftur, þú leiðir. Frábært. Ég í svolítið vandræði með bílinn. Ég ekki alveg að fíla uppsetningun á honum. Hjólastillingin ekki alveg eins og ég myndi velja hana. Þannig að það meiri hraði á morgun. Já, ef ég þarf ekki að hafa svona mikið fyrir því, já. Kristján and Egill struggled a lot in this rally. Blew a tire on the first stage, drove off on the second stage and had to retire on day number 2. However, got back into the rally with Super Rally rules and ended up in second last place. And we look forward to seeing more from them. Vikar Karl and Almar, this duo driving together for the first time in a new car. Almost rolled it here on day number 2. Got away with it and managed to finish the rally. However, the car had seen better days. On the 3rd day, the rear wheel system was pretty loose. Ég hrikalega sáttur. Þetta er eiginlega marathon í sprettlöpum. Við erum búin að lenda í svona ýmsu, við erum með afturhjólinn beygjandi sikur áttina, reyna að taka engin jumpa því hægri spyrnan er alveg á líginni, en þú kemst stundum langt á líginni. Nei, það má ekki segja þetta. Til hamingju með að klára. Takk. Örn Dali Ingólfsson showed around. He's not driving a Trabant like he usually does. A legendary Icelandic rally driver that has competed, or at least partaken in rallies for many years. He had to do this rally now because his driving license would run out in a few days. 82 years old. Jæja Örn, til hamingju með að klára. Já, það gaf verið. Þetta er nú ekki... Loksins kom að því. Þetta er ekki alveg í fyrsta skipti.
Ekki sem ég klára. A legend of the Icelandic motorsport scene. Now let's go back to the top. Halldór Vilberg and Valgarður on day number 2. They started first because they were first after day number 1. However, they lost their lead before noon when Jökulháls was driven, and that lead went over to Jósef and Guðni. Good driving from Halldór and Valgarður. However, like we said, Jósef and Guðni, they were flying. Jósef and Guðni knew that by winning the rally, they would be crowned the Icelandic champions this year. And they were quick all through the day. However, a puncture at Hítardalur, they lost around 20 seconds. Garðar and Óskar had a very eventful Friday. On the first stage, they punctured a tire and drove off later in the day, and there was a lot of work to do in the evening. Hvað gekk á þarna? Helvítis kóar, ég segi það ekki alltaf, nei. Hvað, fóruð út á það? Út á hérna, það þetta með hérna ljósaskiptin, það hentar ekki augunum mínum. Þannig að ég sá bara beigja og fyrst og út á brautskipt hérna á hjólanar. En náðu þið ekki að gera við þetta? Þessi 10 kallar sko, ég geta gert hvað sem er á klukkutíma. Everything fixed. Hjálmur framan, þið með? Það keinkóið. And spotting more damage there just during the interview. However, they managed to finish the rally, even though the car maybe was not perfect on day number 3. However, they finished third. The fight for first place was real on the final day. Halldór Vilberg needed to catch 36 seconds of Jósef and Guðni, and they managed to do that before the final stage. Fantastic trying from Halldór and Valgarður. However, when it came to the last stage, Jósef and Guðni crossed the line, and they do not know how it's standing. Halldór Vilberg should be a minute behind, and if they will be more than a minute and 4 seconds after, Jósef and Guðni have won. Otherwise, Halldór Vilberg will have caught it. Já, Jósef, þú ert komin í mark. Ég er komin í mark, þetta var geðveikt. Var tekið á því núna, þetta er hörkuslagur. Já, tekið aðeins á því. Ertu sáttur með þína ferð? Já, ég er mjög sáttur, það er bara vonandi um dugi. Sjá hvað Halldór gerir. Já, það er svoleiðis. Here we can see the time. Halldór and Valgarður finishing. This is the end. The clock ticking. If it's green, Halldór Vilberg and Valgarður win the rally. Halldór Vilberg, þú ert að taka 6 sekúndur á honum, þú ert að vinna alþjóðarallið. Frábært. Til hamingju. Takk fyrir. Þú ert kóksveittur segja og tók þetta á. Já, þetta tók mjög á. Þetta er búið að vera hörkuslagur í allan dag. Þetta er búið að vera rosalega gaman, alveg æðislega gaman. Til hamingju með sigurinn. Takk fyrir. Halldór Vilberg, that means that he finishes third overall and wins the non-turbo class. Here we can see the standings. 69.5 points for Jósef and Guðni. Halldór and Valgarður second, and the only thing that they need to do, Jósef and Guðni, is just to finish the race in the last round. Here we have Ragnar Bjarni and Emilia. They went first on day number 2. They had a good lead on Baldur and Heimir, and here we are with them. And could you see that? That was Ragnar Bjarni's car on the side. A hefty crash for Ragnar Bjarni and Emilia. And that means that Ragnar Bjarni will not be able to defend his title. Let's hear from Ragnar. Ragnar, bíllinn svolítið tjónaður, hvað gerist hjá ykkur? Við fórum bara hratt í eina beygju og tókum hálfa veltu. Og samt ekki það mikið tjón? Nei, virðist ekki vera.
Og þeim munið halda áfram eftir hádegi? Nei, við ætlum bara að hætta þetta. Ég seldi Gunnar Kalli drifið úr bílnum til þess að hann geti haldið áfram. Er þetta svona andinn í rallinu að ef þú heldur ekki áfram þá hjálpar næsta manni? Já, það er alveg klart. Þeir eru að keppa Íslandsmeistaratitilinn núna, þannig að það er að gera hjálpa maður getur. Yep, fantastic. Gunnar Kalli and Isak broke their rear differential. So, like Ragnar said, and the spirit of the Icelandic rally is a bit like this. If you can help someone else, that's what you do. Here we can see them limping just in the front wheel drive, losing a lot of time. Já, hann Raggi Gröndal og Emilja, þau lána okkur drif. Og það er heppilegt að passa það milli, þannig að við vorum að testa núna, hlutullin virðast passa sko. Hann er ekki eins læstur aftan núna, þannig að við ætlum bara að keyra með og klára það rally. Unfortunately, that did not go their way, because a few stages later their cooling system gave up, and so they did not show up on day number 3. So that means that their chances of a title are out. Here we have Eyo, Melsten and Arna Már. Here they are driving the Prestsrun, and that, ladies and gentlemen, is a roll. Eyo goes a little bit too tightly on the inside of that turn, and it was not enough to get it rolled back on its wheels. Only 8 cars finished this rally. Hvað gerðist hér? Herðu, ég fór aðeins nálægt hérna að kantinum og krækti í vinstra framhjól og flaug honum á hliðina. Skafti Skúlason and Gunnar Eyþórsson were doing well on the first day. However, they had a puncture driving up the Jökulháls. Pretty much just on the rim there. Lost a lot of time on that stage. Já, Skafti, hvernig hefur gengið í dag? Það er ágætlega, við sprengdum á einni leið. Já. Þurftum að skipta dekk, töpuðum miklu tíma þar. Og hvað, þið keyrið svolítið stund á sprungnu eða það ekki? Jú, ég var ekki alveg viss fyrst hvort það væri sprungið eða svona laust. En svo ákveðum við að skipta bara. Gangi ykkur vel? Takk fyrir. So, the fight for first place would only be between Valdi and Aðalsteinn, and Baldur and Heimir in the Subaru. They were equal up to a second on the beginning of the day. However, mistakes like these ones, the car shut down simply because the emergency stop button got hit. And that's not something that you're allowed to do. However, Valdi was quicker on the stage after. The fight was real and it was on, and both crews driving seriously fast. The Jökulháls stages, good fun, and in the afternoon even more stages, twisty, turny, and all gravel. So let's see the standings after day number 2. Baldur and Heimir lead Valdimar with 27 seconds. And if the rally finishes like this, Baldur and Heimir will become the Icelandic champions in 2019. Let's hear from Baldur. Já, Baldur, hvernig hefur gengið í dag? Bara búið að ganga mjög vel. Og þú leiðir, er það ekki? Jú, við erum einhverjum 20 sekundum undan held ég. Þetta er búið að vera í rauninni sekúnduslagur bara í allan dag? Já, heldur betur. Það er búið að vera mjög skemmtilegt að vera að berjast í Valda í dag. Og já, Uxarhyggir og Kaldidalur á morgun, þannig að hann verður fullfærð þar? Já, heldur betur. Þetta er bara, já. Það eru leiðir sem við þekkjum vel og báðar áhöfnir, þannig að vonandi dregur þetta fram best úr báðum áhöfnum. Þannig að það verður gaman. Og áttu eitthvað inni heldur, eða ertu að keyra eins hratt og þú getur? Nei, það er alltaf eitthvað aðeins inni. Svona fyrir svona lokasprettin, sko. Þannig að við notum það kannski á morgun. Yep, the fight was going to be epic on the third day. However, there was not much. Like we can see off camera, Valdimar rolled
the car heavily at the first round of the day, first stage of the day. However, the crew was fine. Even the roll cage bent. Jæja, Valdimar minn. Hvað gerðist? Herðu, við fengum högga aftan og greip frambrannan og flippaði okkur bara. Í rauninni ekkert að gerast en það gerist samt. En þetta stemdi í hörkuslag um fyrsta ástandi? Já, við ætlum að taka 5 sekundur á hverju leið aðeins. Það gekk ekki, þetta gekk verra en átt að gera en þetta var óhefni dauðans af því að við höfum lent í miklu meira skeri í atriði þetta. Bara fáum höggut afturdrifið og pannan grípur og flippar okkur alls svaðalega. Scary how that happened. However, that means that Skafti Skúlason and Gunnar Eyþórsson move up to second and are pretty safe there. And Baldur only needs to finish to clinch his title. Skafti finishes here in second place and is pretty happy to finish. Jæja, Skafti, annað sætið í Rally Reykjavík. Já. Ertu sáttur? Já, mjög sáttur. Hvernig hefur þetta gengið svona heilt yfir? Bara ágætlega, okkur gekk ágætlega í gær. Við hefum verið hægir í dag, mistum bremsu undan á Kaldadal og við erum bara mjög sáttir með að vera hér. And that means Baldur Arnar Hlöðversson and Heimir Snær Jónsson are well, by far the winners in Rally Reykjavik the second year in a row, and that means that the crew has become the Icelandic champions 2019. However, things got scary on the last stage of the day. Hægri 4 hjá steininum, hæð 5, 40 hægri 4 og vinstri 3, 4. Here we have some sort of an electrical failure and the car just stopped working. However, the car kept on rolling, but they had no idea what was going on. Heyrðu í mér eða? Já, núna. Hvað eiginlega að bílnum? Ég veit ekki að kom eitthvað í hann. Ok. Alveg rólegir í að láta mann fá sjokk. Brá þér ekkert eða? Brá mér ekkert. Passaði það sérna. Yep, they were quite pleased when this rally was over. Baldur Arnar Hlöðversson, Íslandsmeistari Rally 2019. Það hljómar mjög vel, mjög svo vel. Og sigur í Rally Reykjavík? Já, við ein ferjuleið eftir, þá er þetta búið. Heimir, þinn 3. sigur í röð? Já, það er rétt. Þetta er gaman. Fantastic for Baldur and Heimir. And this is the 5th crew in 5 years to become national champions. And Baldur is the youngest to win it since 1994. Well, that's the year that Baldur was born. Now that ends our coverage of Rally Reykjavik, and let's be back next year.